Bener sih. Galak lagi. Neng, ada apa, Neng? Iya, lu ada apa? Aduh, ya Bang ngagetin aja, Bang. Ada apa? Ih, sepi banget jalanannya, Bang. Ayo takut. Ya, sepi bisa jadi orang malam, coba kalau siang banyak orang lewat. Emang dari mana, Neng? Pulang kantor, Bang. Pulang kantor. Iya. Emang kerjanya di mana? Ya, di kantor, masa di sawah. Kok di kantor pakaiannya begitu tuh? Emang apa? Boleh saya kenal namanya siapa, Neng? Namanya Ener. Nama Bang siapa? Saya Gonzales, ladies and gentlemen. Lah, tuh nama panjang bener. Udah kayak kereta. Bang. Hah? Abang ngapain, Bang? Tadi Toto muncul di sini, Bang. Oh, saya habis meriksa showroom. Showroom. Iya. Showroom apaan di sini? Showroom mobil. Tuh kan ada toko tuh yang tingkat 2. Itu saya punya. Abang yang punya? Iya. Saban hari saya mejeng di situ kagak pernah ngeliat abang. Saya emang jarang di situ. Cuman sewaktu-waktu aja keliling ya tiap hari. Kayak kemudi puter dong. Bang, Hmm? boleh minta nomor handphonenya nggak, Bang? Bisa. Boleh. Boleh. Berapa, Bang, nomornya, Bang? 28. Hah? 28? Hmm. Emangnya celana 28? Handphone, Bang, handphone. Aduh, saya nggak punya. Nggak punya pakai bilang-bilang. Boleh dong saya anterin ini, Neng. Boleh, Bang. Anterin, Bang, ya. Maaf ya, saya kencing dulu ya. Pokoknya kalau minta dianterin pakai mobil saya siapin. Pokoknya jangan takut. Saya sampein ke rumah. Nggak. Cewek kemana jalannya? Mana bahenol bener tuh. Biarin. Gua udah.